Orang mah musim rambutan yang merutuk buahnya. Lah ini daunnya mulu. Gimana masih nyapu aja? Empok abang. Bodo amat ah. Mau kemana sih, Bang? Jalan gancang banget. Gua mau persiapan nonton kembang api di Monas. Ngapain sono? Dia kan nonton kembang api di Monas. Budek buat. Ini udah kata begitu. Lagian lu nyapu kagak pakai masker lu. Masker gue lagi cuci. Masker cuci rendam. Hidung lu ntar kelilipan daun. Kagak ngapa dah. Kagak ngapa. Eh, iyalah dah. Eh, gue juga ini bete banget nih, Bang. Nyapu baru bentaran doang udah bersih banget. Udah bersih. Udah. Lihat, tuh gua kotorin lagi. Lah, sialan banget. Dulu, Bang. Ngapa sih? Emang Ginari udah ada yang mau nyetel kembang api? Bujuk buse, ini baru petasan. Bu, iyalah meriah bener. Lah, lu di mari, Bang. Iya, emang apa? Bukannya mau lihat petasan di Monas? Ini gua lagi nontonin petasan di Monas. Lah di HP. Lah, lu nonton petasan di Monas? Mau? Mau, nih nonton nih.